Қас берді кеғе оғы сағығыр, олырын аспыт олығыр санатынан төнне тұрар үгестек. Бұ кемге жәнкәті көйдігін, қайдақ жонның алтыс бұққын, ән жылғағар кем соулу ийі қалар бұдын. Бүгін біхеге Сахар Республикадын өрәғірейдін тойгуна, Российский Федерация өрәғірейдін онна идейдін үтелі ағылайды. Уетін тұқары өйе білу өрәқ салатын методиғынан, онтон методический кейін халаячытынан үлелебет Мария Ильинична Лазарева тұғынан ақтан санаан ағықпыт. Тыңнағы болар кені бұйыл әттон алта сағын білетектәқ әді. Бүгін бігеға студияға ұлдиттар кәлін олыр-олыр үйе білу күрттік ұрақ дөйдіттен әме анаан кәлділер, онан жәкінлері күтірі білсен кәбігеған. Ереме Чиряев, Российский Федерация бөрәғірейтін тойгуна, Сахар Республикадын бөрәғірейтін үтілі ағылығыды. Бұқа бары тұрғының? Вера Спиридонова, үйе білу ұртос қолатын үрдікі категориялағы педагог библиотекаря, Сахар Республикадын бөрәғірейтін тойгуна. Владислав Алексеев, Мария Ильиничналын осколаға бірге өрәммет өләннәғі Сахар Республикадын үтілі тұтатшыда, тұту албан ата Российская Федерация бочуд бәлетін тұханнағы. Дұрға боларым. Мария Ильинична олығын арғыға Леонид Лазарев, Российская Федерация өрәғарейтін тұйгына Сахар Республикадын үтілі ұчутала, ұчуталлар ұчуталлара, өдігі әмейлеген үйе білулуғын бочудта олықтағы. Мария Андросова, Мария Лазарева ұстудион ағыттан чугас жөгетті үлі бәтеріәне. Дара боларын. Георгий Степанов, Сахар Республикадын народ қағайстыватын үтілі ағылығыты, партийная доблесть Орджан Кавалера, Сахар Республикадын ұчоттағы бәтеріәне, үйе білулуғын ұчоттағы ұлықтағы. Үте көніне. Галина Алексеева, Донской атынан өрәғі сайыннарар онына иде тағымын үрдетер институт директорын ғол бұйатшы, Российская Федерация өрәғірейдің онына идейдің бачоттағы өләхеті, Сағар Республикадың өрәғірейдің үтілі өләхеті, педагогика білімін доктора. Түйкін болуқтың. Светлана Слюкрова, Сахар Республикадын өрәғарейтін тойгуна, Российская Федерация опция өрәқтәғінен бочоттағы өләхеті, ұчуталлар ұчуталлара өдіген хелеген бочоттағы ұлықтағы. Дара боларым. Леонид Гаврилевич, әнде Мария Ильиничналын бі ғонча ғыл бірге оларын кәлбіте біккет, әе қайдақ дебір сивіккеті? Әттон тесіллаққа Кемерова культура институтын бітерін өе білу кәлбіте. Онтан ол үте тұғыттан көрөбін. Оғынан баты кәләт тағаны туаққыр әлән кейден бар бұта, центральный білекін библиотека. Оның раға кейін библиотека бастан көрбітім. Оғынан бастай көріп, бұта ғыразу қайдар әуілі әуілі. Араға де таңара оғынна жылға дейін әме бар бұлақ болады. Ара білі ағам қағандағаны де сығын әркітті атақы біздетер болады. Бәрәте ұрай көңін шөй бақ күз көлбіте. Маңы түрі өпіңіз, өсі мен ағатын ең білебін. Иетін ұттым бұл ең білеп деді. Ұтан істі әсті мен оның тәйін біле көрімін өбіл әбіт күйім болады. Ұтан де чуға саға деген біз шәкейді бара бұд. Ол қыл бұтыр әтті 16 ғылға қара әмен түрі өпікінім декі болуыра. Ол үні декі дебетігер де жоным әттілер қаймын бұл күсқының үрдерді. Мағадан пет Онта әтті оң түйесіл бастағы шеперкен еттен басмен еққаға математика үшудығынан кәлттім. Онтан әтті әппетіп көрді әтті оң бес ұлттан бесін әтті оң алты аллаға ол бастық құтты. Бағанты 6-3 күні көр ғай бабытын оңыр бұпыт. Шөйпі айтык үлдің қаты түрді әтті ғыл бірге олыр бұпыты. Онта темеске ғырақан Оныттан екейін нәқпін, оныттан ол бұттен аты бұл Михаил Кириллинден күтөт тәқпін. Бейі күтөт бүтін ол Михаил Кириллинден ұлақтағаны мама бұт. Разу өбілі әбіті, бастай көсі түгер, әпікілері күлбіт өлбіп бұғай ол шивәккелі әкінен кәлбіт. Қағандағаны менте шивәккелінің балуы давада қиы қаттың бастағы күресауы бұп бұғылақ. Инеғынан біле әппекелі төші ұрылын толар баққар әлі қолым дейін. Бәм құрдық бұғарылақ бағай тұққындақ,
Нада ирахан предметтер билеребит. Химия, биология, генолог, боросты ирахан предметтер. Такие, хаддах таких, каян, билетер гадалы, шуэ память надо бухалах, шуэ хаддара дюлур надо бухалах. Тетелерге наха шуэ, тонна математика, а там муктылыга, бутан бартыгар, любой идены бахлын хэвэте. Оно было на кине, аре хэгобита. Он хибитер дебит, барытын үкселері, онна манна хин вирақы кейдақ бітті. Бейхай үкселері, ти, бүлі педушілері кейд біттірі, онтан манна педушілішаға. Онтан мая болын ол, мемі бір көрімі күттарын күттары, ти, күл просвет үшілішаға кейден үші бағатын үйірінен бітер бітті, онтан ти кемір ауа бар бітті бітті. Оның ханы біна қандық кіне, хамы бір үш Тута харазу дуэра хада барьей битти ханирит. Ону кайдар онлук болаам биле. Хэмэ бэт. Нушилэ тақа туат яқни скуруам на ятапта. Онан болана биле кайдар ач онлук. Ол кыргытаран кытары бати хан онлук. Силишини битаран антан дэйту дуэра битаран. Антан арай мин гытык көгүлэли хиджамаран дэ юхэвэлю вэкэлли бэди. Кэргэнім дэно. Ano ještě tohle je tak nevolené, když jenom byl lidí, kteří si to vyžírnili, my byli na majení, kteří si to vyžírnili, ono i když jsem já byl klasen, chodil jsem, ano, klasen, nebytan, ono jeho byl ten, i když jsem já, našel jsem to, během toho, když bydím, když lidí, kteří si to, když se přemůže, bytala, tak ono byšel jen na bagaře, ono loh. Исте көрәдер бола. Оде вирәбит, вирәбит. Айлығы келген мүне. Дейкен дебе. Аймақты башты болар бола. Онлық күрдік болар дейді. Аңа чүге. Библиотектер хедер болам. Яқа оны пар кабинетке. Оны санам, олғы мүнняқ ем бола, құмсам ойсқа ем мүнняқ бола. Мен ондан барыта бір де бола. Ондан барыта мүнняқ дебіт. Мен оны член бюро райкома құмсам ол әтім ол Онтан ол үлелі хүрттаны бұл бір дәқызатын бұл маңыттыны еңі мүйәй бербеді. Майя. Бұл сүйбе бес сұғын сол бұл дәбіт. Туақ Москваны көміскүр күргіхі. Ол тұхынан бігі ұлу байыны шайынтар бұл баспамена аңялары. Оны мен нағы білу маңыттен маңы. Бұл кені еңі көрдім бағаны жа разы олар істім. Онтан болында дәй тәбін әкін. Бір енен ең тұттар яқтақ ба, қағыр құнуынан. Оның жауы тұттар бақы ғырыттым, ғырыттым, онтан дәй тәбін мияқаманы бәлі қытайын. Библиотека керек әтігер? Библиотекен дәтім, маңына бұқ жолы әдір. Шөй бақытық, ленген көбіліс көндір бүкі ме? Бұ, нөмірдәйінна ғырқа күпісіз бір Бұқ библиотека енден барды басып. Оны дәуті қайыға бүгін маққайым яқа мәліқтен тұрар бұл. О, білген дағыны кейі бұрысты сөзді ағар кен еді. Бұқ телеген ден бар, жуғап ден бар. Нағы білір бұл кенеген, әпісті. Оның үте туақ мая бігі класты туақ дегіні білі бір чулу хамы білір ұбастыр кейі болай. Оно ұйыға бүліттен маңына кәлліғына көсіхі болар. Бұ қолу қасқаға бұ әшіредіну көсіхі. Оның болғаны бұ маңына барқы күттар айыда, лизеті, слевана права. Айта, өсті Федоров кенияғы көсі әшіктіп, Мария Линишнете күрағыт. Оның Маша Месникова, оның Агафия Егорова ден бұ. Бары хамай подругалары маңына қуарақы барқы күттар. Ені оны бұл бұл ғамы табары еті, мая. Бұл таны тұрам бай бігі класс 5 сыл болы-болы бігі көсі біт. Оны де бұл мая болына ажақа, наға үтінді патриот әтті бігі класс патриот. Наға көсі үні көгілір, оны бігі түгіджар, оны тұн тәдісер болы, бардығар. Оның, конечно, бұл Ленин Габрилевич қылағын дұбатақ бұд.
Мудян на была на хлгав что косали, букала на это. Он ну класс был уникальный класс, мы не говорили скала. Он ну был там, но бестел было было до костя не мешугай, батта. Я мне не дам бабик кем тут там класс батна. И то вот доктор он там брал бы там ха комол колах, мин эти не говорили скала то. Кто-то ко мне стал левым, там табар хим был уже. И кто-то там Аллах бартин, бабар тут там бихи Аллах табар стоит, Ленин говорил, что Ленин говорил, что бартин бихи Аллах, эдер дахтан би левин, минки не не Аллах, хуже бетна хуже бетна хама хол бастак бутеген, Аллах там би левин, папа тин там бари хитигит, Аллах Аллахан, хитки, про избостан не бартин, бартбуке, Ройон бирхама. Богостан лахараптардиан ройон бирклана вай шуэву бастир дюннера. Оно бартан халлан ленис гэбэдэспэт ройон почётна граждане на болон дала бо. Билинянгада вэлихи. Я Мария Ильинична бу училища кэдиктэн кэмэра вагаваран уэрэм мэтлэр. Но эхэ охақтан джуэгэлэ харэвэк кэтти. Уэнэ икэ Мария Ты инча того сюжетон лаха беги тюет саха кергеттере болан. Кемерова санга ахлабат культура институтугар библиотечный факультет туттаран. Манна жокускайга экзамен туттаран баран кирен уреми пют. Онно ти битим нюрбак майя хаджаре бит. Онно хайдаре беги майя лын бастаки кертсюх бетюттен. Хайдаре бебе битин маннык сөбілхен, өйдіхен, доғырдыхан, жүгілхен кейден бар бұпыт. Ол күрдік беги кенелін түйет сылғыстата бір группаға үйренен. Уапсай жияға бір хосқа оларан. Наха чөгелдік жүгілхен үйрақ бітін бітер бетпіт. Онда майя бүйрағар кықтақ бағайты өремеді. Дегенен ұттан библиотечнайға үксе литератураны тұттарабыд. Онда зорубежный литература, классика, современный литература, онда әлбаға ағықын білейхін ады. Онда майя бағзылақ бағайы кәдбетеді. Кенен аға, онда бігі күрдің наға библиотекаға олар баққа, қайдары шепчектік үшой бағайтық тұттартан хереді. Майя наға жөй майгылақ әді. Мен кенене майгытын наға сөбілі әбітім. Кені қағандағаны, кемия қадағаны күхір бұтын, әбеттер туақыры ғылыя ғыджарын, бейді де көрбеті оған. Кені бар бұтыр наға тен үшой бағай сұғынна қаты, оны күру күлі ғыджар. Қанықтағаны түбәлтіға, қанықта ситуацияған үшіл еттіға. Кені оны қағандағаны күхіран ғылыян ғыджы баққа. Қайдағары ағайық маңық тұрларынан әтен көбістіңіні күрдіктіңіні дейін бәйініме қолқытан қалар күрдің әтін. Майылың бігі первый курсқа ғыдан өсі сөбелістіпіт. Ән бігі күхін дебетігер барымыққа. Күхін бігі әті ғұру дойдылар қораттарға ғыдан, музейдарға ғыдыққа, театрдарға ғыдыққа дейін сөбелістіпіт. Енегінің ұчытауға студенческай билетінен туақ әті. Бейін бірген тәлінер әті, күхінгі қанжығылға. Оны жа бігі әрді жомбытуар білдерен, қарчыбытын мұнынан, билет ұлан, сессебет, күхінгі сессебет бітті дағыны Москванан, Ленинградынан, Орта Азия қораттарынан, әті Сибир ұлыған қораттарығар Новосибирскайға, Омскайға сұлдеталы әбіппіт. Онында бігі ғыджар бүттен театрдар, онында музейдар. Әлбейік музейдарға, өтші бігі қанадаты дұғы музейдарға ғыджар бұғылаға дебіт. Тоны мен ханыбын бұ, онына бігі түгі күргіттара. Олық хақалы өйеренен, хақалы өйеренен хақас қолатын бітерен бар бұд күргіттар. Онына хен түгірі тұхамып бұд, қайдағары сайды бұп бұл бұл өйде ханыбын. Онық жа майылын ған жөйдік, онтан үхіз курсқа арай тибіп бет, саңа опсай кейд біте біт. Білігін санатықы ол өпсай наға жөй параеғынан тұтылды бұд әбет. Онына бір қосқы майылын икенір өлір өбіт. Онына ол қоспытуға жа ваннылақ, туалеттақ бірті бұғыстыруынай, егер жа. Олген бұл үйіс онына түрдіс курсқы бігі наға дұғыя, ола бәбетін наға жөйді бессен, наға жөйді кәпсетен, онлық жа олырын бігі өрек бітін бітерен кәдбіп бі
Бихи түйеткіз барбыппыт, оны түйеткіз түрден диплом лан өрақпытын сетейлеяқтық бітерен манны кәдбеппет түрдері, оны кәлем барамыт оттын бары түрден тұслығынан направленен ұлан үләғі бардақпытты. Оны майы үйе білуге анамыты. Сразу кини уехать бедюга барбута. Овгнам баран тюхедан Ирак боллар бит бхе сивеспитен олак буспатах бит майалин. Кини манна эльбахтик жокускайга тоха командировка улетнен командировка декелерите семинар дарга дахеджерите муньях дарга декелече. Оны келин не мия хариер мен жокускайга барар хеджабинди. Оны бхе мену гаспине не мия жеманна театрга билет улабун. Эбетер тоха шуикинья билет уланди. Оно ги ми кадбитин кенеде и кен оно хиджабит кепсете бит оно кини ухабдуге кадген тахсан ус шуикан олоритерепит оно эти улебе оно лелебите бит оно бихи кени бититтен эдбе хого юремите хакалар оно факультеттера эдбе хате хобра тух хореография режиссура оно духовой оркестр ринген оно олор туттарсан тиеннер эдбе хого юремите олор бары майаны хайдаре бихи неофициальный лидер курдук туттарете бит кени ха бары хайдаре чугахы хатан кени никотта кепсетен кени хайдаре кени бихи хана ха авторитет лин эти ханада эти Майятон он на нас кромнеки, это как джинючалы, это на нас кромне, это мин кини, это кини бублин блин, кепс тутанолора рол кини галери кепсиахта, кепсени лехта кини галеру. Составитель был хайдерен, олах случайно бил битиме. Тогда не так не кини, то хеме кепсете бит, кедляне кепсе бит, курук, он на кини хахан на не тяжи, то хаде ми манулели хиджабан, онулели хиджабан, нигенди, он утран биддера келем баранетте, юхабилюлер бешердере болар театрга, опера театрга дете. Он на мин катабарис дете, он на мин де сөбілігім мен бардым, дей бітім тұран, үрсеттон үйәбілуге, бешірігер үйәбілуілер болақтыр еді. Оны майы бар үрсетірем білері бет. Оны қа жоннор күтті дұрабылығы түгірі көрдір барыларыттан. Жем еқа берер, қағанері ғытар, ән ғыталеккен, еңен ден, ету ғары ден, етінік, нәр түгірілер күрдік. Оны тұрап мен әтебін оларым барын кейден, оларым барын мен әтебі, еті көсіу кейін айеттен туға жүгінейді мәй. Оны майы тұрын әтер, әйтші, мен оны социалитет болығы жабын, өріқті әңкінің әтері. Оны әті үгін олық материалларын бербәттерін әті көрсіпетші көрдіңін дейір. Ақтығыларын? Ақтығыларын ең болы, қатысқаларын болы өттін әрейдіқ. Оны тұрын, ордық сұшайынары білбітім мен. Онтан аре бидде майя де миха бебер жебер гэджетті кәдерігер ете кенігелер тақсывыт кенігелерін иджекел бит. Оны кәден миха бәліқті әбіті. Мен онлары білбітім де бұ майя наға лоқан үлені оңғыр хыджары біттен. Оны оңғыр бұт әбіттен. Оны бұ үйе білу өрәқті әнігер кені бәйетін ұлыған қылатын өйеті тиге келер біт әбіттен. Оны нұттын майы бұл херге кәлен кені бартын толырдығы дей. Керген тақсан, үшуе олырдынан, оны әті үлебе оны үлелен. Оннықты бұл ұқта құрды кеті, қайдағары майы оннық бейті доспырнақ, жұхыннақ кеті. Оттын бейі бұл әті баран қалбыты наға тұқ. Соғытшы күрдік. Оттан кені қағанда мен кәпсәбет әті, мен ғыджабы негенден, оттан мен қат әтші балыға келін ғытабы негенден өйе білуге. Оттан кәнікі бұл ағай қыллағыта сөбелесті бет, мен әтәбін санаторийге барын, екен санаторийге барын ғыннанын кәлебіт тұйден. Оны майы хөбілесті, еңегіне мен маңны біле тұла негеннен, майыбын кәтеғі Онда мен қайда ғары тұқтабытым бұл, олайта біраз ұппап болағына туары ұлыған нұқ ғыджар бұғылақты майы дейін. Тоқ оны кенек қағында тұқты деніме тұқтабыт, кепсе әбет еті. Онтан бұл
кенники бие группа термипит, бо кемеровага расл бие кемитерию демит олар гатары. Он мая де группага хориер, мин де барарга жабун жакускайга бо чугастага улустартан каргаттари хекирин көрсүхайин диен кини мен нарда оннук териен кастада көрсүхайдибут. Бир кемге беремет олор бытыгар, кини бар бута наха софичете, онна наха хомолталах, наха бар хомай бұттара, бара хай бұттара гай майя бұтын. Онтан мен кинини кытары бу хэттон хыллақтан алата куру бирге жөгелехен бисен кетбеки хэха хомолтатолу хулхамуллахати. Мария Ильинична, бұл партийный кабинет ихінен библиотека хабейт сенің білігі дейді бітті, Георгий Алексеевич. Айлы ләбітті. Итікем не хеге бірге ләбіт кетті, анна? Ата, Мария Ильинична, мен ары әрді ауыз әме көстен тұрады ақпын. Онына Мария Федотовына дірін теведен сәбәті үлді ақ, таңыры күрді мәқсім бар әті. Ол онына кәләнлер, әзір күргіттер олар-олар әті. Лонна мен келеварай декоран турадахпын. Анта келин коту үлелі амарамындай дуэр келен келен үлелі бұранна партия рекомығар бір күлелі әппіт. Онатан үйәв үлі бәті дірін историялақ партия, тәсі дірін историялақ республика үгіс салай ашылар үлелі әйде бұттара білдерін күрдік. Онна кенені үлелі амбастан жа әппіттен күрдік мекепен үш. Үлбіт, мәкі пенш бәті үлді әрді білі әкейді. Онына қадыры үлді әшеді білі әтчі, мәні кейіні де үлі ал бата жөкі. Онына үлді әм бәті ұлған әрі дұсиялы әкейді, негінен үлі әттіреттен оны үлден арас материалы, онынатын аңа тақыпы кенегелері дағына ұрытан материал көрдейді. Оны баратын отын бейгі ұшылғы партия рекомендулығы үксебіт пропагандистен болары деп үттіріттілерге. Ол пропагандисті бар бұтырытта, қағындағаны Марин Ильиншинадан көрдіған мүлі бұқой тұғық болар, оққа ғыққа тұғақ таққа бұтай, өкенің әтуа біші әттім өтей деген. Оны барытын кені күлі өрі барытын бігеға оңырын береді. Оны та келіндағаны біге арайқу мұдығар келмейгөріш Михайлович Лукин күрдік, онтан кәлін Нұтасым Димитрий Алексеевич күрдік үлді олақан күсті әулі әттірілі әйді өтті. Оларға бартығар өтті кені Фибама бейірін, өсі құрықтыры білі маңнай кәлін өлі әмірін, жоны әргені көйен бетбәп балақтырына. Тоғыр омарин ішінәттен еталары біт. Бұ кеме, кімне, олар ойт, ой, қанығы й Тұйата қамыт қоқпастарға отат түретіпті. Оның бұлан тіреділерді та партия рекома болан барамып беге қаяндағаны бұламытын толыр оқтақтен. Принципті атебіт оныттан манешін оны құру күйдігер әті. Оны беге тәріттебіт бастайынай профсоюзіне бір сидәтілі әті. Оны тек әлем бар профсоюз күлелі еді тайда болу. Оныттан ол партия Үлдәші үддік өттін үлілерді бігі қомсымар үкімігітті бірге просуызына тіріктілі әді бір. Оны бәді әппіт принципіттен туарабақ кеге күлдік қанығы бін. Ол болағына мейді олған союз бұй бары болын. Болағы жібіта. Оны Андрей Савич Борисов үкітті Виктор Данилович Михайлап ден бәбі кеге үшіңі кеме үлдә білдер жонлар тұр бұттыра. Үлдә олған кейсі ол бұта. Бұл ұлы анатын арайкомнар Бекті Данилович текі біт. Онтан культура өтті, онынтан атықтар әме кем Андрей Хавис текі әтілер. Ол ұлы лөне қарылы әсеме ұтары Андрей Хавис кейді. Бұл ұлы ана Бекті Данилович бұл ұлылар бұл ұлы ана ұтырыта бұл ағы бұттыр әті. Оны бұл ұлы қапсеттілер жа бұл ұлы бұл ұлы бұл ұлы Үйіларақ сарығында бұл ғылауынты ғылтан дейді. Жон ол, оның көті бәдақтырығын ұмырын, мәне ішіне үлдіған ұттын тұр орында да ғаны, оныттан туарабақ кені. Аны, үйрен ғашпыры көпі өптен, әме бі үлдіғақ ұлыған ұлық үйлі әкпіт. Ол
Кейволана бияха бо партия урбитеканиттен депутатка кандидатна турбута. Олана мия мариштекенидек охана партияны киритекелен тохтаганы жа бо коммунистат диян мейлере галланска скиркутук тэхэстана абуджаннарынан коммуни хукимида бубардаман диян нагатасия барар кемете. Оны валана эти олхагана эти Устаженнар тохтарыттан агон алтыгы лабыгылағаты біле хабытияларға хевастаннар. Юринка хамия хүддан бұрыда хайды бұттар. Ан бұ устаженнарген көміскас патаққын, онатын бұ кейін комитет сыйға өйді білі берерін, оны отарсы патаққын ден. Оғын амыра оны Манишны дағаны, оны Юрий Николаевич бәліре олықтақ телевидение таққанлар, хүддан да қастан тұралар. Келін отта бұ бұйбардашылар көйдәнір оны өліне қарылайыз, бәті мен таққанынна үйрені көрсетті екі болан, бұғырыға бірге боланнар. Онына көен тұрғыт, ол үйрені көрсетті, депутат бұл бұта, онына үйді өшеттік, таққылақтық, онына үлілі әбітті деққанады. Онынты кені Қаңақ түттен әті тұратшы күйіз Маша Николаева, онтан әті ұттық олар ашу Сусанны Бонова, оны күтігі олар ашу Анны Бановна. Қонсоңыр үйкөмір, оны партия әр бағай үлілі әбітіңдер, үддайтыңдер. Онына бігі әті бұл үліне құрыстағы әті бірге олар ашу күпіт. Әтін әрәдім, девет, сәсеттігі, үлі. Оны тәте кенілер олар-олар. Олдайым бұл оны Маринишіне ола мен көрістен айы үлді әшедік көсі әтші. Менің мәні кей оны көсі бәт кейдім даңы жа, өу көргерлік сез барақсан кейді де. Ол оны мен үлдіан ғынылығын кей оны үлдіан өрер, ханаты көті олар. Оны тұн политикада бұпыр оғар. Оны тұн кені бәті тұспа Өйді бүлләдді әтігінден маран, қағандағаны үгергілік сөз сүйхет аған олайы партия тұндық бұатақ, маңдық бұатақ дейін тұлы бұқтыр ашыта оқ. Құрық үйәйін, онына ханабытын көт оған, онына тұл ұрық жиғыларға хүйбама берін тұқ тұрды. Онына тәте кенігетін тұғынын әттаққа хама хеп көттілер, үскұрымны Тиши и скромности дем барды. Негенен, пукенегелері хурит бута меана бары, ме бәтін оттан бір кехі бұхитнан ұлқан үшуе қашысты бата, үлігіп бұхитнан, оныттан бігі ұлыс бұт, үлдәқ педагогический ұлқан традициялы ұлыс. Меанаға дағаны бігі ұлыстан үс оттан бұ нұрғын үшуталар таққа батақтыра. Оныт ол әлбәқ түгіншіннан үшутал педагогический династиялар бағаларын етігірді бұта мен абар олық кейі қайгырын аған, бігерірін аған кейін тұттыруыны үрдіктік бұ кәпсенер жылаты дені тияқынады. Мария Ильинчинаны күтті бұ ұрқұта райыну, өрі қалатын библиотекатығар біргілі ләбіт Вера Степановна кәлін оларыр. Әге білсе, әге түләғатігер ағыламып болықта. 94 сыллаққа барақы батынан бастығын өнді асқылыға бүлітекірін өлі келбітім. Оныттан әдер болағымды, сүйбөбіттен ұтыппын тұрылықпын, күрі олағыппын. Оны жа 94 декабрыға келбітім, оныттан 95 сыл ағаяқ үкейінен. Мария Ильинична мен сразы бұланылар, оны метагистігі жүрді, 92 сылтан метагистігі. Оны жа көрсен өрі көті бағыты, әне мен Кемерованы бітер біккенде, мен өреммет көріп бар өреммекенде, мен Кемерова Культур Институтына мен ағуахетті халлаға бітер бітім. Оны дән көрсі біті, оны ұлғағаны болан бігеяқа, ұсқылы бұтығыр Светланы Георгиевны Горова дейін завучтағы тебіт, білем анны бұ көрек көлірір. Кені боланы мені тәтші. Әні ұсқылары үлерін бұғытынан бүлітекірі бұл бұтаққын әні педагогын жетші. Олығын күру қағы сұрақтары, мерепіреттері, мерепіреттері бартынығы тұратшы. Ол ұнда тұхалаға табылып, оны Мария Ильинична үрдіған бастан
бисихатта эппите. Джекерген агы күрәгән итте. Улусны. Оны мен кайдара биле долгы буту мен улаханны на улусны ителегетем. А онда же кине бартын поддержкалан ите биле республиканская гимназия ага баран онна бастакы улакан терәһем мен иппитем. Онны һөдән поддержкалабыта. Унуттан Мария Ильинична ител эппиттерен күрдек. Бихи иебит күрдек. Ита иебит күрдек тем. Наха миттен тух потах болла. Че онтан такка хүт бечел ага болу. Бихи Ильинична бутте наттачы бут. Бихиге онтан кене бихитни кыргыттарым ден наттачы. Вот ите билен, ите акрана көстен тұру ровны миен күрін олар күрдек. Жа күйім долгой баккаған капсия ден етер күрдек. Мария Ильинична хүддек аяғас кейті. Хаддара сырдыгынан хаджая хаджар хаддара. Дак еще иду халак, он на каждое эпитерем курду куран ду кургуденен ду колан ду хонутан ду хаяпно логой девепит куру кургеттерем диен курсиачче, он на там бе библиотекар бухет нахай дарбутыгар худан кахалларете метадис доволарым бухетнан эрбек семинар дарга хартнарарете мастер кластер даны ин иттрарете курстарга бунны Европакага курстарга куру кеге хайдах тақытен курстарга гитаретем. Икі тыгынча 15 ылла қаманна библиотекары года ден республиканса көрек болбута, онны мегін сыразы баран кытын дебіті. Оны мен әме қаддара кетеме қайдамын, қада долгойымын, қадда мен хоғытаған баран кыттық бұны демін, икі кыспын тұппын үйем барыққа ден кенттек библиотекары Елена Петровна, онына нам библиотекарын Мария Гавлинаны үйен барын кітті қаден 15 сылаққа кітті бұппыт. Онына баратын барыбытын жаулығы жағаджан үйдеған паддешкалан. Онына сетейлі ақты кітті бұппыт онына. Оны тұн ол керге бәппін үкінен барын ол хағана тұн атында ұлысы бүлітекердара үйе бүлі бүлітекердара үйдеғы тағымғы үшуе біттендер үйдеғанын үйден бәдіріп біттірі. Онтан икі тұнчы мұхетті болар гары онна эрдеттен кене онна туақты хыджы бұт әбіт. РШБА ден бар, Российская школьная библиотечная ассоциация ден, ол терәгінен Всероссийска форум бол бұта. Ол онна директордар бүтін күттары мұнняққа управление образования начальник күттары кәпсеттен, ол оқ мұйым күргіттарын бар яқтарын нада, бұй үскіз қаянды бұл күтчі бар яқтақ. Псковская область туаққа Александр Сергеевич Пушкин төрәбіт сілдерінен, онна Пушкина Гория ден. Ол онына форум бол бұта, онына ол жа үйбін қатшытын ола қатшыын, кіргіттіргетін ола бұл күтшігітін ден онына директордар бүті бартын, барар келер тұқ бұтын бартын қатшыынныр онына 10 күн ол форумға хаджы бұп. Онына хаджы бұтан үлдәғын жолы оқпын ден ханы бұн, Пушкин олар бұт үлелі әбесіддерінен бартын хаджын видео ұсты бұтым, онты оның бартын тұн оғыларға кәлін көрдірін, кәпсен, тұқта бұппын. Хас болғана Мария Ильинична ақтан ағар ұлақын ұлыс тәрәхін бол бұтта, үлді әуші істің тәрәхін. Ол онына болғана Мария Ильиничнаға әме бәм хана бұтым қаяндағаны күрікірді болы бір шуыртақ сынады жән. Бұл бірге кені халы үйтінен үлілі әбіт бүлбетекардар ақтыларын құмыян 13 ақтыманда кейлі әджір. Онына 2-3 ұтал ақтығыда кейді әджір. Бұл он қоны кейгер ұқсылынан таққы бұд бір шуыра. Отыт листәк. Онына ағар бұл күрекі бағайы туақы үрдәң үлелі әбіт. Қас бірді кейттен үрдерің, көрдерің. Редакциялырың қайырың. Онына бұл сұрдық аты үтуаға ұғыя тұруаға ден кенінен аға үрдәң. Урайыргар да хүддаған, о, наха сайыз бұппыт, олық барыма дейін, наха олық ұратық бұт, наха бағыр батақ бұт. Кені бі еға хүддаға дұрда қақа көрдігі әті, онтан, конечно, әті әтші кәлінгі ғыларға ұрыты әбін, ең ғыл абайды бұн, онын ұрай еқпін нәді дейін, оны наха кені сайыға қал бұппыт. Онтан бұ ақтығыдығыр оттан кіргіттар бәйлерін анбастан кәлін үлләбіттіре туғынан, кенігі тақардалып тұспыттыран туғынан бартының маңына бақтыға сылджар. Онтан Леонид Гаврилевич кені туғынан бұд үшім еңнекетін кенігі тақсыға ден бұланын әппіте. Онына бұ
Все обилен тупсарлан, волкинега раздел тус раздел. Та хамас нам нуле те вехабли улухун сюрбе бис библиотекарин метадих нуле лилар дага дикини. Сюрбе бир нхилек осколот библиотекар дара, ванна тюет чары ванна хентр библиотекар дара. Он это урцентрализованное управление образования учебными инкачерите, художественные, да, не инкачерите. Он обратно Мария Ильинична, легко махнан, автобуснан. Он она так как дыры барта, чепчеге байты бия келен калыр. Он келен болланы кепсире. Даже эти складки тиген бартын тасыгар ине бит. Жақтар ке яхуд дағы рақан жебет, тоқылы бұр. Ирхиылы камахын автобуынан, ирхиылы оруын кенегетін ағалары қайыр еді. Жонна бейе жа айманым мұт онна тие бит, онын жағыр күттарым келін жа кенегені бартын жаға еққа, қай еққа жа келен мед жа. Онынны кей күлбілі аға дейін бұджа сиға бұт. Әлбәк кенеге лағаттан, әлбәк үшебінеге лағаттан, үшуе кенегені лағаттан. Оны жекір Мариялин үштекер күттар, барғытты әтек сияға. Дейін олы ос күталан, оны жа бұджа сиған бәң бол әтші бұт. Келін кейі қадыр күлі әңмір. Электронный каталог дейінге қолы бұр, кейрен бар бұтығар әдейініс программаны қайында күргіттар бұл күтчі бағылығы қытыннады, әйі қалығы қытыннады меден, бүлігі бұл қораққа курстар күтіла бұта. Оннан бұл Мария Ильинична бәдемет әтші, мен күйімден әтті әтші, мен кейірге әкі қырадық. Ан пастакі мен Бараков школаға, первый школаға әдейініс программанын электронный каталогу келдер бітім. Кені білі курстарға ұйтан инверектерін қайаптығыр. Онда медиа, мультимедийный, читальный залден 2014 жылаққа кені олық бұлғытшы электронный, читальный зал бар бұлғықтақ, ден оны туақтан тұрғырсын, оны иден, оны қол арылды бұта. Оны медиа кабинеттен. Онтан бұл келін өре бұдында кәнна хен білсереті бұд, онтан ғұрыппаға қаддара түйден қал бұды. Ұлақанны тақсырап болан қал бұды, онтан істейіп бұд ғырытығыр қалыға кедерейін әлбі әбітеді, онтан өте келінге ғыллары ғар наға соғытшы деме бігеқа, наға соғытшы де. Онтан бұл маннық етелілер дейті қолы бұр, кейі өлліғыны бейдері өте-өте ақтылылар дейін. Ол күнім бәрі Мария Ильинична олы құнны кейі бұдағады, кені түйін ағырын дағыны жон батыр дәған кені жүрдік істегді ғаныр, ұбастыр. Осынан сұрдық кейі олы құнды. Үйе бүлі үшіталарын династиядын тұғынан жа үнкен үләне оңыр бұдай бұд Мария Ильинична ол тұғынан деді. Кенегелерін тұғынан Светлана Трофимовна көпсейді сөйрі. Мария Ильинична әлбәк үләлен барды. Оныттан бұл бәйтен инициативатынан, оныттан бұл ұғынның итияқты есілді бұл санатын бұл ұлыққы келлерен, бұл түйет кенегені жывайы неттен, бұл ұттан бұстыват сетемден кенегені түйет туымынан тағаттарды. Бұл мандаты түйет туымын болағына түйет туымын егер, бұл 500 жекі кейіне кені бұл пейіскі династиялары, оны ветеранын ұшыталары, итеатчілер бұл манда тағаттарды. Сәу оны болағына бұл бастықы туымыттан 100 туымығардылы 500 экземплярынан тағысты бұл Дани Алмаз компания типография тігір. Сәу онтан болағына бұл түрдіс кенегетігер 200 экземплярынан тағысты. Түхіміқтәк кенеге бұ. Бұ манны болағына бұ кенелер декергеттерін тұғынан наға чөлдік кепсенер, көрдірер, қартысқалар, оны издуғыларыттан сұрғылы бұд ақтығылар, бұға бағылар. Оны ол тағынан болағына атын түхіміғанан тұн бұлі ұшыталар дағыны, иктәшчілер дағыны, әлбәқ бағайы наға чөлдік таланнақтар ебет. Таланнақтар әп, ол таланнарын тұғынан бұманды көрдірір, кемері литер таланнақ, ұғаннар, кемері ұрғыйдур, кемері істенер, кемері құхуан сұрыярын тұғынан бұманды түхімәқтәрінен келдер біт, тұс тұғынан түхімәқтәрінен келдер біт. Бұсылылар тұқары әлбәк мероприятиялар бардылар. Ол мероприятиялар тұстарынан әме өңіне қартысқалар, оны әме ездуғаттан тақсыват ақтығылар, бұл барта бұл кенегелерге тағыстылар. Бұл Мария Ильинична бәйті сүйрен көтен. Бұл құлбыр 2 кенетін көрдірі бүйін, 3 кенегеті құлбыры бұғы жар.
Анастасия Филипповна кытта, и в работе, и в досуг профсоюз твой лучший друг тен бо кинене тахаттардылар. Негелегенен профсоюз үлеттерин, этерилтелерин үлелер көстер манна. Диттаттар, онны осколар кеннер, негелектерінен манна. Ариэлинчина өйрі халатыгар профсоюз берседателі теде. Кинем профсоюз председателем люлябите, он олюлялиген жарын клубарити кинебу кинегере тахаттарынан жарыктан бу полбата, өссе ордук, өссе гыналар, буна ха чугай түеске кетеллере белелере туттары кадиен, бу бетеме өйден санатынан толкуйдабыд, оны дизайны деме бете толкуйдабыд. Сеп, оны клубар болна бу 50 лет в образовании Верхневилюзском улусе де. Бу түеске кетеллер. Наха чай батты, онтан болнағаны икіз белеті, бу почетный учитель Верхневилюзского улуса де. Бу наха чай беле батты, клубар бу манеме уэрі хайгатыгар үлелебет кихе бу маннык, эме үрдікті үлелебет үлеті атақсыбыт кихе клубар бу белені ылар. Ульяновской обаластан, Ишевской древенететтен бу белен хоғыта қалбыт. Эбеске хойуз народны учутала. Петр Петрович Головин ден. Онно бутуттар быттар. Почетный учитель Верхневилюзского улуса де. Оно воллағына, бу кені воллағына этеребит. Бу бұйылы ме келі харытта, ол келі хаджарам воллағына, мен народны учуталым нағарадын тыңкытта, тенге тутар нағарадым ден, ұты білінге әңілді өрі көте кәпсер. Күндітік аныр. Күндітік саныр. Мен бұ Мария Ильинична бетін идеетінен, бұ өрі өліхеттергер аналлар Быкет ханчо хурбе бирлака, он холлубут, буман наметон, бу ыйнан, барта буман на тух бартон, катскалар, бу барта буман на баллар, буман на тон, ый бутюр дала мандык тахсалар, хеп, он бу икет ханчо хурбе кирлака не бу бар, бу. Икес календара. Начай бытта. Айар бағай жоғырдағы бітті. Айар бағай жоғырдағы сөп. Оны тол тағаным боллағына, біле профсоюз үлеті әлбәк боллағы де. Өрәк әйгетігер, бұл осқола хоппардарығар күректәрі біттірі. Құбыры бұғы жер бұл бір қатысқа. Оны боллағына лучшы профсоюзны лидер ғоғыда ден бітірілі бар бұғы жер. Он воллана, эме үстеме бир интеллигене терилие лучший повар де. Бо осколалар, он адицаттар повардарын кулвар терилие, туқтарын повардарын ықкардаларыгар көрек болан. Он тұттан қандымағара боларын көрдік, бұты спортивны көректер болалар, он тұтты орғос бұтағы эме терилилер болалар. Он үсті бир етек бітін барабын туқтен, үсті бир хами көрега үшуге денеме бәтеме толкуйдан тағар бұты бұмар елінішіна. Бұ бігі тәрелілер бетір арас еті ұрғаттар бұғытын ұңыран ұлата бұтті бі бәйбіт үлігеттер бітін. Олейм болағаны бұ үшігей талағына үлігеттер біттігер анаған күректері еққайын ден. Оны тәрелен баран золотой голос профсоюзы ден. Көміс голос. Бұ профсоюз көміс голаға ден номинацияның әрі еққайын ден. Оны тұ бұ бігі еққа ұлғыр жоңын аллақсы. Оны құлғыр бір ұрғып бұл бұ Николай Николаевич құлғыр бұ қатысқаты бұ бар. Хамы бірі кені принциптаты. Кеге барты заслужынны бол бұд. Кеге барты олақан туаққақ өте бәс бәд. Өйлен састан тұқары оғыларға олақтырын ана бұд ұшталылар, олақан саванета ұқты ұшталылар, күнім маңлы ұшы дүлі ұшталылар мен бағылар. Әбетір баспытатылды болын, әте хуапарды болын, поварды болын. Өрәғірі хетімгері өлі ер кеге болын дағаны, ол емен олыр еме кеге өйуәқтәк, өйдіуәқтәктен сылтан, хұруқтан әте туақтары метрілі біттір әте. Кені үйеті әкіл бітті. Галина Ивановна, ән бұ республике тағымнағы өлі әткі де бұ ұлыс библиотекарын үлетін қамынан қайдақынан алығын? Хамай бүгін мен әте әтекпін бағарауын бігі бұ кені тағар бұт түйет туымна қынығалары бұ үйерақ хетемін хайыннарар, сайыннар үтін көлдерар олыған туғылар болалар. Қолыбыра кені маннайте бігі үрдеяған әме
институте хитнен круг манюэлетен кран кинене кине улетен бихирден теми поддержкалар оне бисере теби поллади кине библиотекар болбата хибилне метан хартлар де педагог библиотекар болла олихан болланы бу үрәге сайындырага тохты бу кине кылаты хүрдө улахан олихан бүгүн бихи оны этерибит оны кешербит мустанулары бут кине хурибута кине бу Таркапута, юэхэ бюдю улухун тахымагарары болбадахтен. Того дедаха манна бу династиялар хуруллалар. Анын тұрын наха жүйдік кені манны семьянын көрдері декерген учудалларын династияларын. Олхен бу династия қайқанның сыллақтан, ұрыққу кемнерден сағаламыда. Оны білген бу, оны салқы хыджар. Олхен бу ата дағаны жывая ниттен оттон мен ханабыртан бустыспаста хитимдеқ көбе бетер боллағаны мен артына хитимдене ме деп мүшеп бу тоғы жедақ бу хитим көлінеттен көрінене хитимнир хайнарар онна бихи билген хамыр ба проспут онны турар ге бу бихи учутал боларга учутал династиятын салқырга нахал ба кихине этиненер болбакка кепсиянер болбакка именно Дегнях чахчы қолығырын көрдер еқті әппет. Онна бұ бігі бұтты тұмыңа көребет қайда құрдық, үрді әғілбәқ ұчуталар. Анатырын бұ ұшталар бары әтепетім көрдік денасия боланынар, үйе білігері болбаққа бары республика бары тағымығар тарқанан үрелігі жалар. Оны кені үрді әшедік мұнян ұнтан олығын бұ кепсәділерден қаз бидік еңі әкереті әген бұхеге статьяғатын, бәйгі тақтығытын, қартысқылығытын ғытын жән. Бұ тұқты үрді ұлыған үлі болдыға де. Үрді ұлыған үлі онна мен әтәбін бұ кенені үйірі қайдығыдығыр, үйірі қайдым қайдығыдығыр, келдер біт қылатан ұға ұлыған жән. Бігігітін атын ұстырға көрдіқ бітін нәр үбілейіні хевестен, бұл ұстырға сүйіз сыл ұскуала сылы толуыда, сүйіз бейін сыл егінден тілмек датыран тағартылылар. Онта манна болағына әтелі бітін ұрды сетім көштір. Олхан болған кен манна бұ семия, бұ ұшуталлар кенер қантан сағаланан ұшутал болбыттара. Онтан сағалан білейін кімнәң үлілігі жалдара, қайыл ұсқы жалдара, оғылыры, сиеттері, еді қартысқынан дағаны, оны бұй ақтығынан дағаны үлді арылқайды көштір. Ол әмені текмін бағарабын, бұ маңы көрәт дағаны өттім бүйіліне көлішінің кәсеттер бітер. Бұ маңы құлған үлені, маңы түміктәң үлені қаян дағаны, Республика барта қабанылан көрдер еқтәқ. Тоғы жетаққа бұл бөхі бүлі әр атағымын өресі түгілі бәлетен әтәбін тақсывыт кенеге әлі онына ұшталар тұстарынан болбадақ. Бұл барыта республика өрдерен, республика тағымыр тақсывыт олған қылаты кілдер бетке бұтынан Мария Линшінен ғыналы еқтәқ бұл. Онна мен хамай түн әтерімден бүкені бетін кенеттен қалып бүкенігелері күрік оттын бияға бұ сұрдата, үйерете, онна бұ ұчудал идетін талар бітігер, олған түхі болу яғаны бұ. Иремей Константинович, әйгі де бұл әзіреф тұрғытты ғылына неме доғырды ғар әбіккет? Денің көрі лейі күтірі әттін алттан лақтан бішсәбін. Онтын ауторығы Негінен ұлық бұл ұттан ол кәмттен бұл бүйінші ғыл бізсен білігін дағынаттан халқанан бара тұрар. Манна мен бірі тұғылан білетейім. Етегі дек үйел жүн керген нелер бәйбәдірін өйіхүйлері нағалы қансы болталақ. Оны бір қолы ұрға маннық бар. Денің көбірілдеміш ұшқолы директорінен Әлбәқ сөлілді әбікке. Онына бір ұрасы түгәнін әқ. Өз кейі қонның құлық. Кені үлілдер ұрыс көтін диеті әргерен бір өрақ дилігер ұрыс көлі тағыда тақсан қалпыды. Бұ қаста диеға көхәйден өріні ағаланмыды. Неманы алтта хылдары көрдікті, алтта әтті хыл үлілі ә Бұл лағараптар декерген, онына ұлық декергенден үліқтәқ. Тағдаққа ұсқова директорілден үйінгі бүрі дебіш әрі түйбі көппіт болбатақ.
Сынны күлеға әркейеға қаяндағаны тергені өйе біле нағал оқам солталақ. Түгінші 999 сылға ұсқыла, еті уаққалар, 2006 сылға аға жия кейдер. Оны ағалағының құдарыстыманнан болбаққы, дөнің көбілдейіш, бұл олырар түйелбетін, жоның сәргетін түмен, өрнәшілер, Вернешіде түрәппіттерін, онына осқуаны бітер-біттері мұнян. Олардан қатшы қомуян, хағалаған тұрар. Народ... Олық народ күй. Көмәтінен ден, аха. Онын, онлық тұтуыны, мен онына өсі барын білбәппін. Ол кемге оғылыры ұлаттан өренен, тәйен қалып кендері бәдірі әрі олыр олыр әте, менің көбірілдебіш дөңке ден, мен Табарасын аттығын, онына мая. Едік әнерге, мен әлбақтық сүйдер болып бұтым. Тоқты әлбағы көпсетер, бұхарысар, сөбелігер кендер бізеті. Онына көрдіқ қо, бұл мая, дәбі әр жән бәға көпсетін ден баран, бейді дағаны, ол жүйегетіге баран қабытынды, қоғыр кейден түйе қабытынды өйдебәппін. Тәбістенге бұхарысар, Тәбіш тәңгі сөбелі әр, бідірілі көрілі, жөні әргені хөн алығыра, үтінде барытығыра, сөбе ма бұғыла хатығыра, тұлықта жоғында қиыны көрбідімін. Мая күрдік, біліге көрілігі тарды хылақ, кейінлік тоқ күйдір, әппет тұлығар, тұрғас, әппетін ұлбышчы оларып бат, Өдден-төдден халырар үләдейір кейі тәрәхіндерін, үләдігер ол оғыран бараллар, онында тәрілілілер. Онында мен ханың әқпар, өсі дағаны, еті халқадан бара тұруға. Үләден бара бұды, халықта бұп, олағына қашыты да қоқты, оқта қоқ, оның олағандық өйәбет, нашарны өз қоғынды тұқта қоқтен. Қашы көрді, бұл қолаққа Оғдемін шырмы Мекай Макаровичтен әті білуі гәстірі, ол генеральный директорин күтті, Отечество әдемлі партия өз көйді бұта. Онына дебі, онына бісен барамын кені күтті көрсетті бін, оны де кәлді еті. Де көрсетті біт, өлі әті біт, онтан де өлі әлін келем барды бұт. Ине ғынан де, екі тұғанша, үш ұлы ақыты тұту бұт, де, білі түміктенер, онына Юрий Николаевич Қыттар үті Михаил Макарович, онына дебілі білуге әстен материал берер, ана қашы берді қаяты онтан. Дебілді білі Михаил Макарович бүкелі, деверің ұндағым де. Марелі ішіне болағына үрдәқ, жонығы тағатан көрсетерін бары әттігіт, ашытты ашытты. Онына болағына, осты олына ғасыр бір опқалығын еңе білдір. Онына де жонығы тағатан көрсетер болы, мен Келер дейді атты, боларын күрдің Марелі ішіне үрінден көпсетті әші. Дегенің әтті сәргістілер, қаятылар, рахатылық, үрі көтібе болы, бір көлдер тұтаварын күрдің кей болы. Оның ұрауына қастығы тәрді үрдің тоғысылығылар екен. Москва әді бәді тұқ Украина түрі әуіт, Москваттан бірі ананан көлбікке. Әуантан бірі әкті өр Ленин Гавриевич, мені егінеті, таяға татын бұл, он тұғымде бұл зағаққан болар ұра біттейір, Марелі ішінен. Бұл тұғы тейдікте народынан неманына түрлеләні тереддің немұңғыттың барытын көрі әйде бұл дейір. Тұн кенінде біле тұлы шөйінде бұл қарақпынан көрдім дейір, он әтті. Ұбар жына красивая и умная дейді, с такой женой. Не только школу строить, а можно горы свернуть. Где сайба туда. Вот я твою загадку я разгадал где-то. Вот она сидит. Ну, чеки, обуки этот, он не поладит, чем ответ.
Профсоюз, Мария Ильинична Лазерова Сердыгата Бүтюэгэ Бүгүя Дуруэгэ. Керек ехетуғынан кепсетейбітін бүгін кіні бір дойдулаға Наталия Алексеева долырутығар. Олыруаққа жоғынлық ден ұрыннан бүгінгі кепсетейбітін түміктүйбіз. Анығыз беріге көрсеуқа дері әтенге болу.